Битарты Вячеслав муниципалитетты разамонджытӕй бадомдта, цӕмӕй электрон тыхӕн фидыны системӕ банывыл кӕной. Ацы аз хъармдӕттӕг организациты хӕстӕ рухсӕн систы 68 милуан сомы. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кодтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ муниципалон сконды разамонджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Рӕзынц цӕрӕн хӕдзӕртты ӕмбалӕдты хӕстӕ дӕр. Иумӕйагӕй дарынц дыууын милуан сомӕй фылдӕр. Хӕсджынты хсӕн сты ӕрдзон газӕй чи пайда кӕны, уыдон дӕр. Ацы аз ма сӕ сӕ хӕсыл 80 милуан сомы бафтыд. Закъонхалджытӕ сты Ӕрӕфы, Дыгуры, Кировы, Ӕрыдон ӕмӕ Мӕздӕджы районтӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ куыстуӕттӕн тарифтӕ дыууӕ хатты фӕкъаддӕр кодтой, фӕлӕ уӕддӕр газӕн 56% йеддӕмӕ нӕ фидынц. Битарты Вячеслав бабар кодта хӕсджынты номхыгъд скӕнын ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ фарстайыл бакусын. Ӕмбырды ма ныхас кодтой национ федералон проекты архайыныл. 15 августмӕ хъуамӕ Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ алы районы дӕр Цӕгат Ирыстоны рӕстагентады ӕххуысӕй сбӕлвырд кӕной, цавӕр проекттыл кусдзысты, уый. Ууыл кусдзысты сӕрмагонд организацитӕ. Битарты Вячеслав бахӕс кодта, цӕмӕй районтӕ дӕр проекттӕм сӕ хъус ӕрдарой. Нӕ республикӕйы рӕзты агентады разамонӕг Павел Игнатьевы ныхӕстӕм гӕсгӕ, национ проекттӕ афӕлгӕсдзысты 12 къабазыл ӕнӕниздзинад, хъахъхъӕнынад, ахуырад, наукӕ, культурӕ, экологи ӕмӕ ӕндӕртӕ.